Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini bidawami mulkillah ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ajunan Kiai Haji Ahmad Mursyid, ajunan Kiai Ihsan, ajunan Lora Mahmud, jhughân ajunan sadhâjâna para dewan asatidz wal ustadzah Pondok Pesantren Bahriyatun Nafi'ah, ta'ziman wa ikraman alaihim. Jhughân sadhâjâ para tokoh masyarakat, langkong-langkong kepala dusun, Bapak Imam Syafi'i, jhughân ajunan sadhâjâna para pecinta ulama, para pecinta ilmu, sadhâjâna para alumni Pondok Pesantren Bahriyatun Nafi'ah, jhughân para simpatisan, jhughân sadhâjâna para mustami'in, mustami'at, pangarep dâ' ka ajunan Rabbul Alamin, mudah-mudahan acara è sa'at sore samangkèn panèka bi' Allah Ta'ala benar-benar dijadikan acara sè barokah. Benar-benar èdhâddhiyâghi sabâb dhâri toronna jutaan rahmatta Allah, saèngghâna para santrè, para kalowarghâna santrè, para masyarakat-masyarakatta santrè è dhaèrana masèng-masèng bi' Allah Ta'ala jhughân kaèpèran barokah-barokah daripada Pondok Pesantren Bahriyatun Nafi'ah. Tema pada sore hari ini mengulas kisah menyambung ukhuwah. Para tarètan, ojhân, Kang. Ta' nyamanan molè bhâi. Alu'-ghellu' bhâi. Jhâ' iyâ mon kèyaèna ghi' ngodâ. Mon para pemuda-pemuda nèka polè paghi' bâdâ sè mantan anyar, aduh, lesso kegiatan ngajhâ mangkèn, nyamanan tèdung. Tapè ajunan bhunten, mangkèn, ma' sowarana salon nèka bâkal anu. Abbas saja nyèng-ranyèng, abbas saja nyèng-ranyèng. Kènè'èn, operator, operator. Bismillah, bismillah. Ah, sip. Bismillah. Polè, polè. Bismillah. Ah, saè. Bismillah. Anu, kopèngnga bâk nyèksa. Oke. Dengan adanya kegiatan akadhi samangkèn panèka, panèka mènangka kèyaè èman ka sampèyan kabbhi. Beberapa silam bâgiyân ketua panitia entar ka bengko. Ongghun bânnè ghulâ sè èonjhângnga, Kang, bânnè. Apa mon bâ'-abâ'na kan ghun karo, dhu, lesso. Èngghi, tapè la dâ' polè, jhâ' rèng ngonjhâng kèyaè dhâdhâghân. Sè èonjhâng kèyaè Gharus. Kè Imam Sibeweh, yâ ta' mèlo. Akhèrra pas nemmo sè ta' pajhur bâdâ jhâmbhuwân. Yâ rèla satèya. Mangkana apa bâdâna dhâggi' tarèma, jhâ' nyamana. Para tarètan, èstona kèyaè panèka èman. Olama adhâbu, "Al-ilmu nurun." Èlmo rowa ra'-tèra'. Al-ilmu nurun, èlmo rowa ra'-tèra'. Jhâlân è Sidomukti aspalla lalènyè. Mon èbhândhing bân è Jhâmbhuwân, ta' nyapo' koncon koko kana. Coba empèyan entar ka bengko. È bengko nèka kottha. Kèng ghân maso' empèyan sè anyama Jhâmbhuwân Berwaras, mon pas lè-tolèyan labu empèyan. Ètol jhâlân, Kang. Kèng ngantol. Jhâlân è Sidomukti lalènyè. Kèng mon ta' tèra' sapèdana, Kang, tengnga malem, kèra-kèra ka Soksok apa ka songay bâ'na kèra-kèra? Iyâ, tekka ta' Soksok, ta' ka songay, sè jelas bâ'na malekko', Kang. Labu. Panyamanen bân lambâna nasè'en, jhuko' ajâm, jhuko' sapè, satè, kèng mon padhâm lempona, Kang. Hah. Ta' ghâghâ bunto'en kocèng, pojhur sampèyan. Napa maksoddhâ? Penting ra'-tèra' nèka. Mangkana, "Al-ilmu nurun," dhâbuna olama. Èlmo rowa ra'-tèra', bânnè ghun ra'-tèra'an alam, tapè ra'-tèra'an atè. Ra'-tèra'an atè. Sampèyan entar ka Jember bâdâ nyamana Masjid Raudhatul Mukhlisin. Ngaghâli. Onèng. Ma' ngalèlèng malolo bân. Sènga' ghi. Jhâ' bi', pa', jhâ' dâ' patadâ' andi' pèssè binèn berri'i. Ghi bân ngalèlèng aghâbây budi, mon ta' èberri' pèssè atokar. È Masjid Raudhatul Mukhlisin, sè nyamana kennengnganna sandal nèka rajâ, tarètan. Ghenna' è kassa', nomor sèttong, duwâ', tello', ghuru peddhân sandal. Tapè anèna ternyata sè serrèng kaèlangan sandal bânnya', padahal peddhânna la bânnya'. Paham sampèyan? Peddhânna sandal è Masjid Mukhlisin bânnya'. Tapè seiring kalabân bânnya'an kennengnganna sandalla, sè kamaèlèngan sandal bânnya'. Kan lucu nèka. Ternyata bânnè polana peddhânna sandalla sè bânnya', bânnè polana koncina lomarina sè kandel, sè kowat ghembo'en. Lepas berri' ontol, berri' grendel, mon parlo berri' setrum. Adhu, bâdâ apa rè? Coba nyoba aja. Lepas pokok kabbhi aghi kancèng. Kèng mon atè nèka ta' tèra', tarètan. Can ca'-oca'an masyarakat rowa, apènterran malèng. Èngghi. Apènterran malèng. Orèng buta ongghâ ka masjid. Èraghâ sandhâna, èoddhiyaghi pas ka sokona. Oh, bânnè, èkowa. Èsabâ'. Èraghâ polè, èoddhiyaghi ka sokona. Èsabâ'. Oh, bânnè, èkowa. Dhing sè la'-mella', tarètan. Pas nyarè karfil, mara. Ma' bisa, ghi. Ma' bisa, ma' bisa, ma' bisa. Sèttong koncèna. È atè tadâ' ra'-tèra'. Mangkana mèlan ghi' bhuru èawwalin, kèyaè nèka èman ka sampèyan. Èlmo sè tèra' rowa tadâ' ghunana mon tadâ' sambhungan barokah. Èlmo sè tèra' rowa bhâkal ta' berfungsi cahayanya mon tadâ' sambhungan barokah. Al-ilmu bit-ta'allum wal barakatu bil khidmah. Mon kèng èlmo ghâmpang, tarètan. Apa polè na'-kana' samangkèn? Mon parlo ana' sè ghi' kènè' la pènterran bân eppa'na. Bhender? Bârâmpa kalè sampèyan èco-koco bân na'-kana'? Padahal eppa'na luar biasa sakola'anna. È Bahriyatun Nafi'ah sampè' lulus SMK. Kan la ter-pènter. Coba na'-kana' kènè' kènè' co-koco. Jhâ' maèn game, Cong. Enjâ', Pa', arèya ngajhi. Eppa' nyimpang èpècè' polè. Kènè' co-koco. Al-ilmu bit-ta'allum. Mon èlmo ghâmpang, entar ka sakola'an pènter. Mon parlo ta' osa ka sakola'an, bukka' YouTube, pènter. Tapè samangkèn akhèr zaman, sèttong sè penting daripada èlmo la pegghâ' è man-ka'emman dhaèra sè anyama barokah. Jelas sowara ghulâ, ghi? Jelas. Nah. Sèttong samangkèn è man-ka'emman dhaèra pon èlang, nèka sè èdhâbuwâghin olama kalabân barokah. Barokah nèka bârâmma, tarètan? Dhâbuna olama, "Wal barakatu bil khidmah." Barokah satu-satunya bisa èkaollè hanya dengan satu jalan sè èkoca' ngabdi. Tèngalèn santrè kona, lakona ngarè' kèng dhing molè dhâddhi kèyaè. Tèngalèn sè nakona, lakon karo akellotan è tanè'na kèyaè, è adâ'na masjid, abersiyan è bâbâna pondhuk è ma-bârâmma, dhing dâpa' ka masyarakat, ta' dhâddhi kèyaè, kèng ibâdâna pagghun cekka'. Setad-ustad sè ako'-songko', dhâddhi malèng, mara. Adhu, ngeppè' kètab, dhing molè pas ngeppè' tampar sapè. Dâ' emma' jiyâ. Lah nèka sè èdhâbuwâghin olama, tadâ'ân sambhungan barokah, tarètan. Bahkan olama adhâbu, èlmo sabânnya'an ponapa bhâi, mon tadâ' sambungan barokah, bânnè dhâddhi panyalamedhâ abâ', justru dhâddhi racon sè mamatè ka sè andi' èlmo. Paham ènggi? Mangkana bâdâna reuni alumni panèka semata-mata kèng kèyaè nèser ka para santrè, tako' sala sambungan, tako' pegghâ' sambungan antara santrè bân ghuru. Abâ mon la dhâddhi kancan tèngghina, tarètan, mon ta' kèng bâdâ acara enga' nèka, malarat sè acabis ka kèyaè. Bhender? Malarat, uji'na rajâ mon la dhâddhi kancan tèngghina nèka. Èsabâ' la èyessa', èsempen, èparapet, ècapo', ètemmo bân buntèngghina. Dâmma bân nèka. Èntar ka kèyaè, arisan marèna. Lah. Bhender? Ènggi. Lènga' nèka-nèka suatu momen yang penting untuk kita laksanakan, untuk kita ikuti. Karena panèka adalah sebuah bâkto sè èsadhiyâ'aghi untuk nyambung antarana santrè bân ghuru. Santrè kona, tarètan, santrè kona lambâ'. Anèka mator santrè karena semakin banyak pergesekan-pergesekan globalisasi zaman, sehingga akaton ta' patè parduli urusan barokah. Santrè kona nèka masa' patè ngajhi mon èkèr-pèkkèr. Jhâ' bânnya'an nolongè kèyaè alandu'ân è sabâ. È bengko lambâ', ghulâ cè' ènga' ghi' kènè'. Nèka ta' ongghu-ongghu kona, la. Taon 90, 95. Na'-kana' santrè ghuru bânnè èmo' maca kètab. Èmo' entar ka sabâ nolongè emba nèka alandu'ân. Mon mangkèn kan cè' tartèbbhâ, kapan marè sobbhu la salawadhân na'-kana' ngajhiyâ kètab. Kapan dhuhur la ngajhiyâ kètab, asar ngajhiyâ kètab, sampè' ghântengnga malem kètabbhân buru marè. Mon sè kona bânnè. Sè kona ghu-lagghu la nolongè kèyaè ka sabâ. Bân-abânan sakejjhâ' ngajhi kètab, marè ngajhi kètab ka sabâ polè. Marè ghânèka karè sè abersè'na, marè ghânèka sè mossa'na jeddhingnga kèyaè. Aro sè kona lambâ'. Kèyaè mon andi' sapè, ngarè'aghi sapèna kèyaè. Ghulâ andi' paman nèka ta' ngajhi sakalè bâdâ è kotok, è dâlem Kè Hasbiyan lambâ'. Lakona karo dâri pagi ka malem ngarè'aghi jhârânna kèyaè. Enjâ' rèpa dhâddhi kèyaè, tarètan. Dhâddhi kèyaè, iyâ ta' kèra dhâddhi kèyaè pesantren, jhâ' ghun ngarè'. Èbâlâna ngarè'. Èngghi, sedangkan samangkèn luar biasa èlmo lang-dhulâng ampon. Ta' dhuli bisa maca kètab ataonan, bâdâ metode terbarukan nyamana Amthilati. Sataon na'-kana' kor cakang Amthilati, bisa maca kètab. Tapè jhâ' ghellâ', alèm, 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 molè nèntèng tampèrra sapè. Dhu emma' arèya. Lè, parlona nga' nèka, tarètan, abâ' nyambhung ka ghuru sopajâ setrumma barokah nèka tettep asambhung. Paham, èngghi? Abdullah ibnu Mas'ud, sahabat Kanjeng Nabi, orèng nè'-kènè' sanèkan. Palèng karo 60 senti ghun. Nyamana Abdullah ibnu Mas'ud. Sèra, tarètan? Abdullah ibnu, yo, sapa, yo? Mas'ud, sapa, yo? Mas'ud, iyâ la, Mas'ud, Abdullah malarat, yo. Mas'ud. Abdullah ibnu Mas'ud nèka nèka tèngghina orèng. 60 senti kurang lebbina. Beliau ta' pernah singgah daripada è seddhi'na Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ka bârâ', Abdullah ibnu Mas'ud ka bârâ'. Kanjeng Nabi ka lao', Abdullah ibnu Mas'ud ka lao'. Bahkan Abdullah ibnu Mas'ud sarèn è adâ'na dâlemma Kanjeng Nabi. Arapa ma' lep-cellep neng è adâ'na dâlem, ma' ta' la molè bhâi abulung buko'? Abdullah ibnu Mas'ud ajâwâb, "Engko' ta' terro sè apèsa'a bân kèyaè." Abdullah ibnu Mas'ud. Kanjeng Nabi ongghâ ka masjid, sandhâlla Kanjeng Nabi tètè'na èbâlik, tarètan, èpangadhep ka adâ', sopajâ Kanjeng Nabi toron, malè saè, langsung neddhâ' ka tètèyan sandhâl. Kanjeng Nabi nètènè onta, ètegghu' talèna, èpangghârrâghin. Abdullah ibnu Mas'ud. Ta' terro sè ngallè daripada seddhi'na kèyaè, seddhi'na ghuru, seddhi'na baginda Nabi Muhammad. Pergeseran zaman berubah dari asal ngabdi, aobâ ta' dhâddhi ngabdi karo ngajhi. Ah, kèyaè ongghâ ka masjid, padâ èbâlik kèng sandhâlla becca. Dhing ètanya'aghi, "Ma' becca, Cong?" "Ngampong, Kèyaè." Sandal abdhina èghosap bân kancèng, wa karo dhin ajunan, tinggal ngampong ka jeddhing. Nèka, tarètan. Kanjeng Nabi sèdhâ Abdullah bin Mas'ud nèka sossa. Sossa, jhâ' sossa. Saèngghâna Abdullah bin Mas'ud nèka serrèng malampa è seddhi'na Masjidun Nabawi, Madinah Al-Munawwarah. Dhâr tekka hajhât kabbhi. Dhâr tekka hajhât kabbhi aziarah ka Kanjeng Nabi Muhammad. È Masjid Nabawi, Abdullah ibnu Mas'ud lako ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', dan tak pernah mengangkat wajahnya, lako nondhu' sanèka. Sèttong sahabat marèksanè, "Ajunan ma' pas lako nondhu' malolo sajjhâ ka Kanjeng Nabi Muhammad sèdhâ?" Napa dhâbuna Abdullah ibnu Mas'ud? "Èngghi, abdhina nondhu' kèng kerrong ka Kanjeng Nabi. È ka'dimma Kanjeng Nabi atèndhâk, abdhina terro noro' bunte' atèndhâkna Kanjeng Nabi." Nèka, tarètan. Luar biasa, sampèyan èterro. Terro kènè. Ke mana kiai melangkah? Ponapa tuntunan dan ajaranna kiai? Toro' bunte'. Abdullah ibn Mas'ud lako nondhu' ka bâbâ kèng nèngalè ghir ka'dimma Kanjeng Nabi mon atèndhâk. Sampè' lampeddhâ padâna Kanjeng Nabi ètèddhâ'â kèya bân Abdullah ibn Mas'ud sangkèng ngobâtna kerrong, tarètan. Paham, èngghi? Nèka carètana sambhungnga barokah kowa penting. Mangkana ajunan sadhâjâ lalampa-lalampa, pakonan-pakonan daripada ghuru, jhâ' sampè' tinggal, tarètan. Ghânèka adalah jalur sambhungnga barokah. Mon kèng atanya barokah, ponapa, tarètan, barokah? Dhâbuna ulama, barokah panèka ziyadatul khair, atambâna kabhâghusân. Bhâghus rajhekkèna, bhâghus ibâdâna, bhâghus kajembhârna, kasadhâjâna bân Allah Ta'ala ètambâi. Mèla dhâri panèka mon bâdâ santrè kapettengngen, bâdâ sè kapettengngen. Iyâ bânnè kèng jhârèppen, Kang, bânnè. Rajhekkèna sompet. Bân binè lako abuwâng malolo dâ' iyâ, ro. Ana' èsoro ka bârâ' ka lao', èsoro entar ka kobhur, atanya soratta kobhur, la èjhuwâlâ sakalè tekka' ka kobhurrâ. Bâdâ. Ampa mon è kottha, mon è dhisa Sidomukti, insyaallah padâ. Padâ. Mon è bengko mangkèn nèka osom polana. Aziarah kobhur ca'an angghuy surban, negghu' sorat Yasin, negghu' tasbih, awudu. Dhing dâpa' ka kobhur bânnè toju' pas ngajhi, tarètan, pas ngoca', "È dimma bângkètta bun laon nèka?" Ah, merri yâ la. Dimma bângkètta bun dâjâna? Anyama sapa èko? Satèya tana larang bitong nèka. Ha. Nèka, tarètan. La barokah panèka atambâna kabhâghusân. Santrè mon semma' ka ghuru, santrè mon ta' pegghâ' sambhungnga bân ghuru, barokah-barokana daripada ghuru panèka terros asambhung. Karna santrè nèka mon semma' ka kèyaè lebur, tèra' atèna. Tèra', ta' kèra tatemmo bân sossa. Mon kèng ghun sossa polana ta' andi' pèssè, biyasa. Silih bergantinya rajhekkè biyasa. Dhâbuna Allah, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Urusan odi' è dhunnya panèka silih berganti. Lambâ' taon 80, mala ta' nyaman baterèna rè. Ah, coba sè potè, bisi bâdâ kabel bhâi. Mon bâdâ kabel ta' bu baterè. Tes, tes. Tanyèngèn, Kang. Kemma operator. Ah, sip. Ah, boh, abulung buko operator. Mon ghun urusan rajhekkè pèssè biyasa. Jelas è dâlem Al-Qur'an Allah anyata'aghin, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Silih bergantinya rajhekkè kabâdâ'ânna manossa odi' è dhunnya ka'dissa' biyasa, tarètan. Lambâ' taon 80, Man Buwadi sabâna lèbâr. Bhender? Man Buwadi sabâna lèbâr. Man Buwadi sapèna, termasuk binèna, iyâ, mon tang lakè, jhâ' la, Ibu Di. Iyâ, mon ta' èsèram bân ko'. Lambâ' rowa, Kang, taon 80. Satèya silih bergantinya zaman, sakadhâng bâdâ è attas, sakadhâng bâdâ è bâbâ. Man buwâdhi bânnè ghun andi' sabâ sè bânnya', tapè satèya ngala' dherrebbhân bânnya'. Dâ'emma sabâna sè bilâ la? Adâ' la. Lobâr. Dâ'emma ma' lobâr jhâ' bânnya', bân potona èpatompas. Nèka sè èkoca' kehidupan ta' barokah. Mon barokah, paparèng sakonè', èpapolong, èpapolong, dhâddhina bânnya'. Ta' bânnya', tapè ngèbâ jembhâr. Pas bâdâ ca'-oca', "Ella, jhâ' jhuwâl mon ri'-berri'in bângatowa, ghâbây jimat," èkowa. Arè nyaman adâ' mon satèya jimat wa bâdâ budiyân. Lobâr. Nèka pergantian rejekkè, tarètan, sè èdhâbuwâghi kalabân Allah è dâlem Al-Qur'an, "Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas." Lambâ' ngala' dherrep, lambâ' kuli bângonan, satèya andi' mobil wa Avanza ya dan bengkon. Lambâ' binèna tong, satèya pagghun sèttong, kèng jân mabhunga, jân majembhâr, barokah, tarètan. Mon urusan rejekkè, pasèra orèng, jhâ' rèng jhât ngaghi. Polè ri'-bâri'ân som korona. Bânnè ghun paladhina bângonan, tekka sè andi' burungan posang kabbhi. Adâ' sè èburunganna. Èngghi la, orèng ghâridhu kabbhi, tokang pèca' adâ' sè nompa' pèca'an. Karna è pasar seppè. Bâdâ orèng dâteng akompol, yâ, ghâ. Èngghi. Bhender? Èngghi, sopir ellin padâ posang kèya, ellinna ghun ajhâlân bi'-dhibi'ân adâ' sè aghunjing. Dhâghângan dâ' iyâ kèya sè noko padâ seppè, karna sè mellèya tadâ'. Ma' tadâ', karna ta' andi' pèssè. Ta' andi' pèssè, adâ' kalakowan. Ma' tadâ' kalakowan, tokang burungnga tadâ', tèdung kabbhi. Nèka rejekkè, tarètan. Tapè rejekkè mon èbhârengngè kalabân bâdâna barokah, sambhungan barokah daripada santrè bân ghuru, sossa-sossa kèng ta' dhâddhi sabâbbhâ sossa sè amodhorotè. Dinah mon ghun ngakan bân sawi, dinah mon ghun ngakan bân tèmpè, dinah mon ghun adhârâ, sè pentèng arèya mapan, ta' sampè' la-nyala ka andi'na tatangghâ. Nèka barokah, tarètan. Kèng mon tadâ' sambhungan atè, terro otawa ko'. Bâdâ santrè, bâdâ orèng atokar bân binèna, entar ka kèyaè. Apa can kèyaè? "Pasabbhâr, Cong, dâ' iyâ ujiyân." Arowa mon entar ka kèyaè, tarètan. Mon ta' pegghâ' sambhungan santrè bân ghuru. "Dâ' iyâ, jhât, Na', ujiyân orèng akaluwarga, dinah. Bân mon ètokarè neng-enneng, ngala'a." Ayo, can kèyaè. Bhender? Arè mon entar ka kèyaè, bâdâ sè entar ka ajunan Kèyaè Mursyid, kamantan anyar, bâdâ sè kamantan laju abhâreng, "Abdhina andi' ujiyân, Kèyaè. Abdhina ta' èbukkaè labâng bân nè'-binè'." Wah. Napa ca'na Kè Mursyid? "Dinah, Cong, dimma bâdâ orèng akaluwarga sè ta' èuji? Kabbhi èuji. Ujiyân jâ toran ongghâ'â rajhekkè. Jhâ' la'jâ, mon binèna nokarè bâ'ân, jhâ' la'jâ. Ètotobhâ labâng, tèdung è adâ'na labâng. Dâ' iyâ marè. Ètèmbhâng bân alabân bângo'an ngala'a. Setuju, Yu? Setuju bân, Yu? Ètokarè malolo lakè' jiyâ. Segghut ngala jiyâ. Ngala bânnè. Ba, kèna. Ma' dâ' emmen dâ' kèna. Ghulâ bân binè segghut ètokarèn. Yâ, barokana dhâbuna ghuru, alhamdulillah, ghulâ andi' tello' mangkèn. Bâjâ rèng ghulâ pernah cabis lambâ' ka kèyaè, buru akabin 2012, bâdâ konflik sakonè', miskomunikasi gara-gara HP amonyè teng èangka', pas binè sè ngangka'. Bâdâ sè ngalamin, rè. Ara, sapa'an? Pas ènyamaè polisi rowa HP-na. Teng èangka', pas marè ngakan bân Kang Dir. Adhu, kalessa. Acabis ghulâ ka kèyaè. Dâpa' ka kèyaè, yâ, yâ, sè keppa. Ella, jhâ' atokaran, Dit. Ella, jhâ'. Tèmbhâng bân atokar ngala' bhâi. Èamallaghi bân ghulâ nèka, alhamdulillah. Akabin 2012, 2022 andi' ana' tello'. Dhâddhi ghulâ akan mengalah terus, biar semakin barokah. Anèka mon sambhungnga santrè bân ghuru ta' pegghâ', tarètan. Kèng mon sampèyan andi' masalah bân kalowarghâna, pas entar ka tatangghâ. Bhender, Pa'? Bhender, Pa'. Polè, pas, tatangghâ sè bâk anu ro ka abâ', bâk apa ro nyamana? Ngal-ngalan ro. Entar ka kanca, kanca ta' patè semma' sambhungnga bân ghuruna. Ceppeng ro bân kèyaèna. Apa pas? Dâ' remma rè, Lè'. Ko' atokar, ko' bân iyun rè, dâ' remma rè. Ngoca' pas tatangghâ ro. Bân dâ' remma, Kang. Wah, è Tanjung dhâghângan bânnya'. Pas pèlè rowa bânnya' sè janda rowa. Ghi' dâ-ngodâ bân kala' ka rèng binè'. Ah, rosak judulla, Pa'. Lha nèka, tarètan. Mangkana orèng mon ta' pegghâ' sambhungan bân ghuruna, bânnè ghun karo abâ' èpajembhâr urusan rajhekkèna, sampè' urusan kajembhârrâ kalowarghâna èjâgâ bân Allah. Paham, ènggi? Paham, ènggi? Moga-moga seluruh para jajaran daripada alumni Pondok Pesantren Bahriyatun Nafi'ah ètamenna kacintaan dâ' ka ghuru. Akhèr zaman kadhâng kèyaèna dhibi' èkaloppaè. Polor ngefan ka kèyaèna orèng. Bâdâ pangajiyân è man-dimman, oh, kèyaè dâri anu rapet kabbhi. Sampè' dârina ngefan ka kèyaè, ta'zim bân tahrim ka kèyaè. Dhu taburu sè asalamma ka kèyaè, abalapan bân ghuru ngajhi. Ghuru ngajhina kennèng teddhâ' sandal pegghâ'. Adhu, dârina asalaman ka kèyaè, arebbhu', karna mèrengngaghi dhâbuna kèyaè, sapa-sapa sè asalaman bân olama, padâna bân asalaman bân Kanjeng Nabi, jân. Dâlâ èkaloppaè kèyaèna sandalla, sandalla kèyaèna dâlâ pegghâ', èkennèng teddhâ'. Ta' osa sampèyan akaca ka kèyaè-kèyaè sè bâdâ man-kamman, kèyaèna dhibi', Kang. Kèyaèna dhibi', ella la. Sambhungnga kèyaè nèka ka ghuru, sampè' ka ghuruna ghuru nèka jelas ampon. Beliau santrèna Kè Bahar, mangkana ènyamaè Bahriyah. Kè Bahar andi' rajhi nyamana Nyai Nafi'ah, mangkana pas ènyamaè Bahriyatun Nafi'ah. Nèka mènangka conto ka abâ', yo, jhâ' pegghâ' santrè ka ghuru. Arèya engko' la pondhuk. Makanya nyamaè Darul Ulum, kan keren, ya. Bengkona èlmo. Miftahul Ulum, kan keren. Kuncina pangartèyan. Keren, kan? Keren. Ènyamaè Gontor, kan keren. Nyamaè napa-napa. Tapè kèyaè aberri' conto ka kita, nga' rèya carana atèngka antarana santrè bân ghuru. Èpondhut nyamana kèyaè, èpondhut nyamana nyaè, jadilah Pondok Pesantren Bahriyatun Nafi'ah. Nèka mènangka tora, mènangka conto, nèka sè èdhâbuwâghi è dâlem Al-Qur'an sè èkoca' uswatun hasanah. Paham, ènggi? Nah, ènggi jhâ' papegghâ' sambhungan ka ghuru, tarètan. Penting. Penting. Abâ, mon la jalurra ghuru nèka pegghâ', nèka terjadi nèka samangkèn. Mala bâdâ ta' sakonè' daripada santrè megghâ' antara abâ' bân ghuruna dhibi', polor nyambhung ka ghuru sè bâdâ è man-dimman. Bhender apa sala? Sala ka kèyaè, apa nyamana? Nyambhung ka kèyaè sè laèn, bhender, bhender. Tapè sala rajâ mon sampè' megghâ' bân kèyaèna dhibi'. Apa alasanna? Polana ta' kècè, kowa. Siyè. Ta' kècè, kowa. Bâdâna sampèyan samangkèn bisa asalaman nyèyom ka orèng towa. Sapa sè malaè? Ayo. Bâdâna sampèyan mangkèn ngartè ka tèngka. Sèngghâna mon è adâ' bâdâ orèng seppo, sampèyan ta' alèngka ka sèrana orèng seppo, nyarè jhâlân laèn tako' cangkolang, pasèra sè malaè? Kèyaè rowa sè malaè. Kèyaè dinna', ka? Bânnè kèyaè dissa', kèyaè dinna'. Yu, sampèyan, pas cium tangan ka suaminya. Pas to'at sampèyan, zahiran wa batinan. Pas ghellem sampèyan mon èajhâk bân sè lakè'. Paya ta' paya, sapa sè malaè jiyâ? Lakèna jiyâ, la pola jiyâ. Tapè sapa sè malaè hokomma? Kèyaè. Kèyaè. Kakabbhi bâlâna kèyaè nèka manfaat barokah, tarètan. Adâ' kèyaè ngajhâri jhubâ'. Mangkana sampèyan nambâ ghuru bhâghus, sambhungan kèyaè, bân Sidogiri, bân Sokorajhâ, bân Bârâmringin, bhâghus. Kèng jhâ' megghâ' sambhungnga abâ' bân kèyaèna dhibi'. Nèka kalèro rajâ, tarètan. Paham? Kadhâng satèya onjhângan, ro, bâdâ orèng bin-makabin ngonjhâng Kèyaè Haji dâri man-ka'emman. Favorit, nèngalè polana paddhâng è YouTube. Oh, èkenneng-senneng èbâr-kakabâr. Dhâng teppa' ka kèyaè ngajhina, sala ta' toju' è terpal, toju' è attassa sandal, tarètan. Ta' ètor-ator èkaamper, masyaallah. Ghulâ segghut nèka. Ri-bâri'na ghulâ kaonjhângan è daerah Kalisat. Atanya ghulâ, "Ka'emma ghuru ngajhina?" Pas posang sè neng jâdiyâ, "Dhukan ka'dimma, can. Lè-tolèyan, lè-tolèyan, lè', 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 dâ'enna', lè', can." Ya, kèyaè san marèksanè. Akhèrra ka'emma ghuru ngajhina. Ka'dissa' bâdâ è adâ'. Bâ, ajhâk ka'ento, ka. Akhèrra entar. Entar bânnè è bâbâna terop, tarètan. È lowarra terop toju' ka sandal, torè lè' è kowa. Allah, èdhikanè kèyaè è kowa. Masyaallah, can ghulâ nèka. Pakellar kèyaè sè onjhâng jâ' duwâ. Ocol la du lembâr duwâna. Sèlènè mènyan mon parlo sakilo. Ma' mandhi. Kèng mon nga' nèka tèngkana, bencar kalowargana ana'na nèka. Èngghi kadhâng orèng pangoca', "Pola kèyaè ta' mandhi sè aduwâ, akabin satèya lagghu' apèsa." Ma' bâdâ orèng akabin satèya lagghu' apèsa. Pola kèyaè ta' mandhi. Bânnè kèyaè sè ta' mandhi, sampèyan sè sala tèngka, tarètan. Karna mon orèng amoso bân kakasèna Allah, kakasèna Allah para kèyaè ro ta' ngoso, jâ. Kèyaè sè toju' è adâ'na, toju' ka sandal, è adâ'na terpal, jâ. Kèyaè ro ta' ngoso, biyasa. Tapè orèng langngè' sè ta' tarèma, tarètan. Kèyaè ta' ngoso. Kadhâng bâdâ kèyaè ngajhi ghuru langghâr, ghuru. Mon lonjhângan, berkadhâ neng tèng dhibi'. Sarta dâ' iyâ berkadhâ mèrèng. Apa mon kèyaè sè dâri jhâuna èbâddhâi apa mapan, èsatanangèn. Ta' neng tèng dhibi' èghibâ'aghi ka mobilla. Yâ, ghuru ngajhina berkadhâ rèng-mèrèng dâ' sè aromasa. Allah, lessa. Kadhâng kèyaè pon seppo, ghuru. Onjhângan marè maghrib rè sè kappra, rè to'-petto' ro. Labu mara kèyaè, ya Allah, berkadhâ la nabuy, Kang. Dhâng ètanya'aghi bân nyaè, "Kamma kèyaè berkadhâ?" "Labu lè', jâ. Èkalanyo aèng èsoksok." Dâ' emma tèngka satarèma dâ' iyâ. Dan bâdân mangoca' kèyaè ta' mandhi, bânnè kèyaè ta' mandhi sè aduwâ dhika sala tèngka. Hormat kèyaè sè dâri man-kamman, silakan papidato onjhâng, kèng sènga' sambhungan ka kèyaè dhibi' jhâ' papeggâ'. Mon kèyaè sè rajâ ghâruwa, sè apidato kèyaè hajji, kèyaè hajji rowa berkadhâ rajâ, ghuru ngajhi parajâ kèya berkadhâ. Kèyaè, akowana tèngghi, sè ghuru ngajhina bu cocco dâ' iyâ. Sarta sè èbâghi dot-seddhot potong jâ' dâ' remmer ta. Eso. Bânnè nga' ghâruwa, kan. Papadâ sè atorèn kèya. Anèka nyamana tèngka, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Nabi rowa èutus visi misi pertama adalah visi misi nubuwah untuk ngobâ tèngka dan peradaban manusia dâri zaman jahiliyah ngallè ka zaman sè possa' kalabân tatakrama. La mangkèn bisa èrassa'aghi ampon. Sampèyan pottrana lèbât è adâ'na sampèyan la pas ngendhep dâ' iyâ. Bhender? Ta' ca'-lonca', ro? La pas ngendhep. Bâdâ pèssè è dompètta sampèyan ta' lowang, mala ana'na, "Pa', nyo'ona pèssèna, Pa'." Ngala' è dompèt, "Bhunten, tako' lebbi." Dâ' iyâ, ro? Aghâruwa samata-mata tèngka sè èajhârraghi bân kèyaè. Paham, èngghi? اللهم صل على محمد. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب اللهم صل وسلم وبارك عليه. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. يا رب صل وسلم وبارك عليه. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل صل وسلم وبارك عليه. Al-Imam Al-Bushiri adhâbu, "والنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم." والنفس, napso rowa, كالطفل, padâna bân na'-kana' kènè'. إن تهمله, mon bâ'en ya'-nyèya'aghi na'-kana' kènè' bâji' rowa, ètorot bân bâ'en, ta' èbu-ambuwin nyosona, ètorot, ta' tegghâ marghâna nangèssa sè kènè'. Bâdâ orèng andi' bâji', bâjina nyoso. Nangès, kèng ta' tegghâ ngabâssaghi nangèssa, terros èsosowè embu'en. Eppa'en nyoro, "Ella jhâ' ambuwin," terros èsosowèn sampè' sabulân, 2 bulân, sataon, 2 taon, 3 taon, kènga'èn bâji' sè nyoso ka embu'en, mon ta' èbu-ambuwin, kèng marghâna ta' tegghâ ka tangèssa, èngghi sataon, 2 taon ta' dhâddhi musibah, tapè 7 taon, 8 taon, apa polè sampè' 18 taon pagghun nyoso, akèkèt bân eppa'en. Akèkèt bân eppa'en. Arèya jatana bapa' rèya. Entar ka pertemuan reuni alumni nèka kabhâghusân sè rajâ, tarètan. Sampèyan andi' pèssè, èberri'na pèssè 10 juta, kèng èsoro jhâ' entar ka nèka. Tao, yo, jân. Saka tao, yo. Ella, Kang, jhâ' kala' pèssè 10 juta, mon kèng kodhu pegghâ' bân ghuru. Ella, jhâ' kala', dâ' ghunana jiyâ. Ella. Kabhâghusân panèka mon ta' èjâ-kajâ, padâ bân sè ghi' bhuru. Mon kèng ghun nabângnga rajhekkè lako, nabângnga pèssè, èrot-torot sampè' mapeggha' kabhâghusân, wabil khusus sambhungan santrè bân ghuru, padâ bân na'-kana' ghi' bhuru, tarètan. Sampèyan alako, sampèyan ollè pèssè. Jân bânnya' alako, jân bânnya' sampèyan tabungnga. Kèng mon èbi-kabbiyaghin saèngghâna peggha' kabhâghusân dâri santrè bân ghuru, wabil khusus, maka padâna bân na'-kana' kènè' ta' èambuwin nyoso. Kèng karna ta' tegghâ, tako' ana' nangès, èngghi sabulân 2 bulân, sataon 2 taon lebur, mon sampè' 15 taon, 18 taon, bâdâ è Sidomukti carèta eppa' akèkèt bân ana'na. Arebbhu'ân apa, bân? Lha nèka, mangkana kabhâghusân nèka jhât sengka, sèra sè ta' sengka mon kabhâghusân. Apa polè empèyan entar kanto lowang empèyan? Acabis enten ghellâ'? Ara jawab, acabis enjâ' ghellâ'? Yu, acabis ka nyai bân, yu. Èberri' berkat, mara. Marèna ghi' bâdâ ramah tamah èberri' nasè', korang apa rèya? Enjâ', kèyaè, ta' tong-bitongan. Ètengalè pola è adâ' bâdâ tolèsan sè masowa ngèbâ pèssè 25.000. Bâdâ. Adâ' sè bâdâ rowa dheppot, yu. Mon ta' ngèbâ pèssè, ta' èberri' nasè', apa polè berkat. Enjâ' neng è dinna', alumni kabbhi dâteng, kejjhâ' aghi' sampèyan marèna adhâ'âr areng-bhâreng, marè ghânèka pas molè ngèbâ berkat, ollè bâddhi berkat. Iyâ tao èssèna. Ngartè? Ngartè? Semata-mata sadhâjâ èkalako sangkèng karna èstona para ghuru. Para masyayikh dengan ikhlas molang ghulâ bân sampèyan, bânnè ghun molang kètab sampè' urusan tèngka bân tatakrama, tarètan. Ghâ-moghâ ta' èpapegghâ'â. Amin. Allahumma amin. Sahabat-sahabat lambâ' nyontowaghi ampon. Bâdâ sèttong sahabat, bâdâ sèttong sahabat Kanjeng Nabi, dhu sèra nyaman ma' èkaloppaè. Sèttong sahabat Kanjeng Nabi, ma' loppa ghulâ, Kang. Ngabâssaghi berkat ro ghi' bhuru ko' loppa. Intinya, mari kita jaga ukhuwah Islamiyah. Intinya, mari kita jaga ukhuwah persaudaraan seagama, persaudaraan sadhârâ, persaudaraan sesama kanca è dâlem Pondok Pesantren Bahriyatun Nafi'ah. Paham, èngghi? Paham èngghi? Ah, mon atanya sengka ka kabbhi, sengka jhâ' rèng kabhâghus. Kabhâghusân nèka can dhâbuna olama napa? È dhâlem sowarghâ rowa bânnya' manossa-manossa, penduduk-penduduk bumi sè akhèr paghi' bân Allah Ta'ala èpalebbhu ka sowarghâ. Kèng ternyata sowarghâ ghâruwa tarètan ta' ghâmpang èssèna. Artèna sapa sè maso' ka sowarghâ kodhu berani dengan tantangan. Yang jelas bukan tantangan bahaya, yang jelas bukan tantangan nyawa, yang jelas bukan tantangan-tantangan sebagaimana yang membahayakan kepada kita. Sèttong karo tantanganna, sengka. Dimma bâdâ sengka matè'èn? Sè matè'èn orèng rowa beddhung, sè matè'èn orèng rowa tèmbak. Sengka nèka ta' matè'èn, kèng mamatè laonan. Ah, capo' sengka, adâ' lobâr kabbhi acara. Parajâin pamapanèn acarana, pas sè èonjhâng sengka, lebur ta' lebur jârèya? Adâ' sè dâteng, ro. Mangkana sengka nèka mon kèng pas ètorot, terutama è dhâlem kabhâghusân. Apa polè urusan santrè bân ghuru, nèka musibân-musibân. "Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa in taftimhu yanfatimi." Akan dhâddhi musibah, tarètan. Lah, mèla dhâri panèka, moghâ-moghâ bi' Allah Ta'ala sadhâjâ parjuwangan para masyayikh. Ah, nèka ghi mangkèn, pong enga'. Mon aduwâi ghuru, jhâ' nyebbhudhân dâr èsapora'a, ampon cangkolang. Ghuru rowa ta' budhuwâi dâr èsapora, lè sapora rowa. Bâdâ kadhâng ètengalèn khususan ila Kiyai Haji anu, mandhâr bi' Allah Ta'ala èsapora dhusana, cangkolang, Kang. Mon kiyai nèka, dhâbuna ulama, jariyana jariyah rowa èlmo. Sampèyan asadhâka semmèn ka masjid, ghâruwa jariyah. Kèng bâdâ sè jariya'an bân jariyah, èngghi nèka èlmo. Karna mon èlmo èburukaghin, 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 ghân kiyamat ta' ghâ'-pegghâ', tarètan. Dan sifatnya meluas. Kanca nèro tèngkana abâ', abâ' ollè dhâri ghuru, kanca dhâddhi bhâghus, ana'na bhâghus, kanca polè asambhung nèro kancana kanca, kakabbhi dhâddhi jariyah sè ajhâlân asambhung bân dâpa' ka kiyai nèka. Mangkana mon aduwâi kiyai, jhâ' aduwâ dâr èsapora cangkolang, Kang. Dâ' remma carana aduwâi kiyai sè mapan? Mandhâr ollèya rahmatta Allah. Ca'an Arabba, "Allahu yarhamuhum wa yardhahum." Allah dâr ridha'a, Allah dâr bellâs. Sè duwâi dâr sapora rowa emba ghulâ bân embiyan. Emba ghulâ bân embiyan sè lako aghighir ka kiyai malolo, ro. Sè kiyai dâ' bhendherra. Assalamu, la wah boto' bâ' emba lambâ' ya. Èngghi, kan? Ta' nèng bâlâin. Bâdâ orèng assalam, aboto'. Bâdâ orèng maènga', ya jhân, aboto'. La rowa sè kodhu èduwâ'aghi dâri sapora dhusana. Bâdâ orèng meccè' jhâlân, èpakapèngghir sè beccè' la rosak polè. Bâto èpakapèngghir, èpakatengnga polè. Salbut, ro. Arowa sè kodhu èduwâ'aghi dâri sapora dhusana. Marè maorèp ta' negghu' Qur'an, ta' negghu' kètab, remot ètegghu' malolo. La rowa duwâ'aghi dâri sapora, amon rowa, Kang. Mon para kiyai nèka marè maorèp, tètènè sampèyan, acabis ka kiyai, è kanto, marè maorèp, ta' negghu' remot, ta' negghu' TV, tasbih. Ètengalèn bâdâ Qur'an neng langghâr nèka, neng masjid napa langghâr? Masjid. Langghâr. Ètengalèn bâdâ langghâr nèka, enjâ' ta' maèn ebbal kiyai, jâ. Malè santrè. Aro kiyai, pas èduwâ'aghi dâri sapora dhusana, sala jhâlân, Kang. Arowa barokah, barokan, barokah, arowa ghânjhârânna ghânjhârân, ghânjhârân, jariyana jariyana jariyah. Lho, sè èduwâ'aghi dâri sapora, abâ'-abâ'ân rèya. Sè serrèng tapèng sor. Malem Juma'at bânnè Yasin, TV. Marè maorèp, TV. Marè sobbhu ghun mella', TV. TV malolo. Iyâ, yu. Dhâggi' film napa, yu? Apal. Jadwal bal-balan dâlè tolès neng è HP, ghun èodi'in la bâdâ jadwal dhâggi' Real Madrid, dâ' iyâ. La rèya duwâi dâri sapora mon rèya. Mangan tengalèn bâcaan-bâcaan Ratibul Haddad, ro. "Allahu yarhamuhum wa yardahum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yu'idu alaina wa ala sa'iri ahli buyutana min barakatihim wa asrarihim." Adâ' kalimat dâri sapora, dâr èkabellâsna bân Allah, dâr èkaridhâna bân Allah. Bellas bân ridha mon la dâpa' para masyayikh, dâpa' sambhungnga pas ka abâ'. Paham, èngghi? Jhâ' papeggâ' sampèyan nyo'onnaghi ghuru-ghuru tersehata. Napa polè bâdâ salah satu di antara guru kita ampon tadâ' omor. Jhâ' peggâ', marè bâlâna carana du'a sampèyan. Malè sambhungan, malè sajân sekken. Sampèyan mon marè Afatèha ka ghuru. Sampèyan marè maos Yasin èhadi'aghin untuk ghuru. Di-budi rowa pas adu'a nga' nèka sampèyan. "Ya Allah, kèyaè anyo'ona èkabellâs, ya Allah." Madhurâna, Kang. Èbâca Arab apa Madhurâna? Madhurâ bhâi. Laèn mon Arab enga' ta' ngartè masè. Masè. Laèn, laèn. Madhurâna nga' nèka, "Ya Allah, kèyaè anyo'ona èkabellâsi. Kèyaè anyo'ona èridhâi, ya Allah." Pas sebbhut nga' nèka, mè. Lah nèka sè penting. Sampèyan mon andi' hajhât, ki, mon andi' hajhât, pas ngoca' nga' nèka, sampèyan. "Ya Allah, barokana kèyaè. Barokana kèyaè, abdhina andi' hajhât, sambhungngaghin hajhât abdhina. Anyo'on tekka hajhât," nga' nèka. Sampèyan mon nyo'on dhibi' ka Pangèran, yakin, ghul. Ta' dâpa' ka langngè' ghân ondhem lè èkèpattaghi bân malaèkat duwâna. Mon pas mènta dhibi', "Ya Allah, ya Allah, ya Allah," sanèka, ghuru. Ghulâ yakin ta' osa ghân langngè' kapèng sèttong, ghân ondhem rè lè èkèpattaghi. Ma' bisa. È bidhâjâ cè' jellassa. Duwâna orèng bâdâ sè ghân langngè' tong, bâdâ ghân langngè' duwâ'. Enga' ghi' ngajhi lambâ'. Langngè' tello', "Wadribu," kan èkowa. "Kifu wadribu," neng-enneng bân malaèkat, sampattaghi ka dhâina jiyâ. Kan pas bânnya' orèng marè aduwâ pas pelengngen, ro. Iyâ rowa, èontellaghi duwâna bân malaèkat. Arapa ma' èontellaghi ma' ètola'? Arè gheddhâ', atè nèka gheddhâ'. Atè nèka gheddhâ'. Ta' osa gheddhâ'-gheddhâ' sabârâng. Ghân bâdâ terro nyalemma, ghân bâdâ ojhubbhâ, bâdâ takabburra, ghân bâdâ laènna ta' lillah wa li rasulih, kabbhi duwâ katola', tarètan. Mangkana mon aduwâ terro ceppetta istijabah, sambhung ka orèng sè semma' ka Allah. Sèra, yâ ghuruna ghulâ bân sampèyan. Mangkana marè bâlâna polè, "Ya Allah, kanèserrèn kèyaè abdhina. Ya Allah, ridhoèn kèyaè abdhina. Kalabân barokana kèyaè, Ghustè, abdhina andi' hajhât, kabhullaghin hajhât abdhina. Sambhungngaghin ka Allah, nyo'on tekka hajhât." Nga' nèka. Palèng ta' toman dâ' iyâ rè, mon aduwâ rè. Kanjeng Nabi adhâbu, orèng kobhur, umum nèka, ghi, umum nèka. Bânnè ghun para kèyaè, umum. Orèng kobhur ghâruwa mon èkèrèmèn Fatihah, otabâ èsadhâkaèn, rèng kobhur ghâruwa pas aduwâ ka Allah. Duwâna pèrengngaghi nèka, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum hidayah." Ca' Inggris nga' nèka, "Ya Allah, jhâ' pamatè rèng-orèng sè enga' ka abdhina. Jhâ' pamatè rèng-orèng sè asodako onto' abdhina. Hatta tahdiyahum hidayah," dhâbuna olama, "mon ta' ghâlâ tekka hajhât, mon ta' ghâlâ ècap husnul khotimah, jhâ' pamatè." Nèka tarètan. Ah, rèng seppo, rèng seppo mon èrebbhâi bân sampèyan malem Jum'at, ghuru, dhing atompang jhuko' kerrèng, ro, ghun. Sè atompang tempe, ro, ghun. Ella emba dâteng malem Jum'at neng dâ' iyâ. Ada. 2 hektar èberri' sabâ, èrebbhâi tempe engko', ghun. Gawat. Bâdâ. 2 hektar warisna mara, pas rebbhâna tempe, ya Allah. Sarta dâ' iyâ korang mènnya'na sè ghuri. Bâdâ bâgawat sakonè' ko' kerrèng, kèng cèthagghâ èkakan kocèng. Ghâruwa bângaseppo sè èrebbhâi, tarètan. Dâpa' ghânjhârânna, ghânjhârânna. La, ghâruwa pas aduwâ ka sampèyan. Duwâna nga' ghi' bhuru ghânèka. Anèka bângaseppo, apa polè kèyaè? Paham, ènggi? Sampèyan lèbât è kobhurân Sidomukti. Jhâ' polora nyanyi mon lèbât è kobhurân. Jhâ' neng-enneng, jhâ' akèkèp. Mon lèbât è kobhurân, palèng sakonè' olok salam, yâ. Sakarep embiyan salamma terserah, sè pentèng niyatta asalam ka orèng sè bâdâ è dâlem kobhur. Mon èpabhendher nga' nèka salam, "Assalamualaikum ya ahlad diyar minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa inna insyaallahu bikum lahiqun." Nga' nèka mon kèng èpateppa'. Mon ta' apal cokop, "Assalamualaikum, Ji." Marè la. "Assalamualaikum, kabbhi rèng kobhur, yâ." Kor jhâ' nyèng-ranyèng, yâ. Ènggi, salam nèka ma'nana du'a, dâr salametta. Sè maksod sè kobhur, dâr salametta bâ'ân kabbhi orèng kobhur. Sanèka ma'nana ghuru. Ghâruwa dhâddhi ghânjhârân ka sè è dâlem kobhur. Mon parpa'na pajheghâk, arowa ambu bâjâ. Mon parpa'na pajheghâk, arowa ambu malaèkat. Bâdâ rèng olok salam. Dâ' iyâ, jâ. Empèyan mon lèbât èli-bâli asalam, èli-bâli asalam, rèng kobhur ghuru tengngen, bâ. Ah, manetto la, ah, netto la. Ngarè' bânto, jâ. Kèng pojhur, tarètan, ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Mon ta' ngèdhing, bârâmma, yâ? Lèbât è kobhur, "Assalamualaikum." Atolè empèyan, sapa sè nyaot? Adhu, èdhing-èdhingngaghi dâri paddhu, "Waalaikumsalam." Adâ' buru èdina kandhil, bâ. Lha nèka, anèka antarana abâ' bân masyayikh, antarana abâ' bân orèng kobhur, bângaseppo-bângaseppo kita. Nèka bâdâna ka sadhâjâna nèka penting dhâddhi sambungan ka abâ'. Ghâ-moghâ abâ' èdhâddhiyâghi orèng sè lebur ka para ulama, langkong-langkong dhâr ta' èpapegghâ' bân ghuru dhibi' bân bângatowa-bângatowa dhibi'. Amin, Allahumma amin. Dhâr ollè barokana Kè Bahar kabbhi. Dhâr ollè barokana Agung Abdillah, Agung Dharma. Dhâr ollè barokana Sunan Giri. Dhâr ollè barokana masyayikh-masyayikh ka sadhâjâna. Syafa'atul uzma è akhèrat paghi' dâri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dinto tarètan, dhân kaulâ parlo nyampayaghin, korang bân lebbina sapora'aghin, mè' bâdâ cangkolangnga, karna sè abhânta na'-kana' ghi' apas kalapos. Sè abhânta ghi' ghulâ ghi' na'-kana', Kang, omor 17 ka attas. Ghulâ laèr taon 90, dhâddhi ghulâ samangkèn omor 17. Ana' ghulâ tello', binè ghulâ. Dina, yu, yu, bè', dina ta' sakemanto ko' la. Ko' ta' èbâghiyâ binè duwâ' jâ. Kapèdhiyân. Bânnè, jhâ' polana sè neng è adâ' binè'an. Binè'an cè' peddhângnga ka ghulâ nèka. Ampon ta' hoso' pèkkèr ghulâ. Man-dhâmman. Jhâ' sanèka sampèyan padâ kèya. Coba atolè budi jera-tera. Sapora'aghin èngghi, sapora'aghin bâdâ kasar abâ', sapora'aghin èsto samangkèn Maulidun Nabi, dhâr ollè barokana molodhân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.